zuqc mbuo ganh nyei hnyouv, daaih buangv nzengc waaic nyei sic, buangh doix dongh ei, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Cuotv liuz bun Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn, weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv, buangh doix dongh ei, gauh yaac jiex zinh nyaanh, zoux haaix nyungc yaac dongh fiem, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Haaix nyungc hnamv zoux bun mienh siev ganh nyei maengc? Haaix nyungc hnamv haih beiv duqv Tin-Hungh nyei hnamv? Dongh naaiv nyungc hnamv bun yie maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv hnamv mienh nyei gorn maaih naaiv nyungc hnamv. Tin-Hungh hnangv haaix biux mengh ninh hnamv baamh mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen. Yesu singx Dorn daaih weic fih yie nyei zuiz, weic bun yie caux Zaangc Diex Tin-Hungh horpc mienh. O gengh mbuo horngc Ziouv nyei cing-nzengc hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaiv nyungc hnamv. Giduc nyei hnamv se siev maengc nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, jaax jiex nyei hnamv, yietc liuz ziangh jienv nyei singx dorh Ziouv Yesu, zipv nouh nyei fiem fingx doqc benx dauh baamh mienh. Ninh siev jienv ganh zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daaih, liuz ninh nangh daaih bun yie haih ziangh weic Ziouv. O gengh mbuo horngc Ziouv duqv yunh nyei hnamv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv naaiv nyungc hnamv. Giduc nyei hnamv se siev maengc nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, jaax jiex nyei hnamv, yie sienx dingc Ziouv Tin-Hungh yietc liuz hnamv yie. Maiv maaih haaix nyungc gorngv fim nyiemv nyei waac, mv baac mbuo maaih hnamv nyei. Mbuo gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorz morngh ndapv caux zeiv mbueiz. Se gorngv mbuo maaih zingh nyei haiz douc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaangx yangh caux maiv nyungc-nyungc wuonh zaangc. Maaih sienx fim heuc hoc zuiz mv baac maaih hnamv maaih zingh zingh. Se gorngv mbuo zorc zengc maaih nyei ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh, mbuo buangh mv baac maiv hnamv mienh nor. Mbuo zoux nyei yietc zungv se maiv tengx mbuo duqv longx. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux hnyouv longx. Se gorngv hnamv mienh nor ziouc maiv mueic jiex, maiv cengx loz, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv ziex leiz nor yaac maiv douc ganh duqv longx. Se gorngv hnamv mienh maaih qiex jiez, siepv maaih jangx mienh zoux dorngc, yaac maaih a'hneiv waaic nyei sic, mv baac kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, liuz mengh yiem ziangh caux zoux nyei sic. Se gorngv hnamv mienh yiem maanc sic, haih diev duqv maaih sienx fim. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic maaih lamh hnangv dorngx yaac maaih norm. Hnamv mienh nyei wuov nyungc, hnyouv yietc liuz maiv haih ceng. Zoux Tin-Hungh nyei gong maaih yietc liuz zoux zungv oix jiex nzengc. Maaih buo nyungc yiem, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hoqc jiex se laanh hnamv laanh weic Ziouv nyei hnamv. Dorng jaax kungx yiem naaiv norm baamh gen, oix zuqc ziex duqv jaax nyei jaax-zinh. Ziangh hoc gengh nangh, ziangh hoc jiex siex, daic mingh nangh daic yiem wuov tin-dorngh. Maaih maaiz dorng jaax kungx benx nangh nyouh, juangc jienv fu-sux, juangc jienv ceng Ziouv. Hiuv jaax nyei jaax-zinh nyei auv nqox, oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix. Oix zuqc bun Ziouv Yesu bun maengc. Oix zuqc bun Ziouv Yesu bun jaax. Bun Ziouv Singx Lingh njaaux mbuo hnamv dorngx. Ei jienv Ging-Sou ceix mbuo nyei jaax. Ei Ziouv nyei eix, ei Ziouv nyei hnyouv. hnyouv bun Ziouv, zunc hnyouv bun dorngx. Oix zuqc zieqc duqv dorngc jaax nyei fuqv. Oix zuqc zieqc duqv jaax nyei gorn-ndoqv. Kungx zeiz yiem Ziouv Yesu haih wuonv. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaax. Bangc Ziouv Yesu, mbuox Ziouv Yesu. Bun Ziouv Yesu goiv yienx nyei maengc. Hnamv Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu. Juangc hnamv juangc hingh juangc dau Ziouv zaah. Oix zuqc zieqc duqv dorngc jaax nyei qiex. Oix zuqc zieqc duqv jaax nyei jaax-zinh. Laengz zingh Tin-Hungh gouv mbuo nyei jaax. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo ih hmuangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziouc zoux jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv gouv mbuo hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv, hnamv wuonv juangc maengc yietc liuz taux daauh. Kungx Tin-Hungh hnangv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix jiex daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biauv ndutv hei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonv. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo gan jienv Ziouv, bun mbuo muangx doic ziangh weic taaih Tin-Hungh. Kungx Ziouv nyei waac haih yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv nyei waac ziux mbuo nyei jauv. waac gorngv zoux hnyouv zingh. Oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix jiex daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv eix sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonx. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv bun. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux E^fe^so buonv sou. Ih hnoi yiem naaiv E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc mingh taux 33 yiemc orqc. Mbuo oix hoqc taux ei Ziouv zoux auv zoux nqox. Ei Ziouv zoux auv zoux nqox. E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc mingh taux 33 yiemc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, fai maaih jaa-sic koi mbuo jaa-sic daaih mangc duqv nyei, fai mbuo zingh laaic mangc jienv gu'nguaaic fang linh yaac duqv nyei orqc. Hnangv nor, yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou nyei waac liuz, dangh mbuo aengx mangc muonc Ging-Sou. E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc mingh taux 33 yiemc. Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Weic jiu-baang cing-nzengc daaih, ninh longc wuom caux longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv la'hopv, maiv nyaux, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh aqv. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv uix longx yaac goux hnangv Giduc goux jiu-baang nor. Weic zuqc mbuo dauh dauh zoux Giduc nyei sin nyei yietc nyungc, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv wuov joux waac, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei die maac caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Yiem naaiv deix waac gu'nyuoz maaih diuh hlo haic nyei zien leiz ih zanc mbiaangx yangh cuotv daaih aqv. Ei yie ganh mengh baeqc nor, naaiv deix waac gorngv zuqc Giduc caux jiu-baang. Mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo. Meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou dorng jaa naaic, mbuo benx jaa dongh Tin-Hungh liepc nyei, benx wangc siangx nyei jaa, benx dongh wuov mv daan gorngv wangc siangx jaa, mv baac benx jaa dongh wuov ei Ziouv nyei waac nyei jaa. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Hnangv nor, Ziouv aac, meih nyei mouz deic biux mengh yiem meih waac Ging-Sou. Giduc mienh yie mbuo horpc zuqc laanh mbuoqc laanh. Yiem jaa zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ninh mbuo nqox. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ninh mbuo auv. Zoux auv nyei mienh oix zuqc taaih ninh mbuo nqox. Naaiv gengh mv zeiz hungh hec zoux. Yie mbuo mouz laanh mienh, se gorngv yie mbuo zingx nyei bun yie mbuo ganh, yie mbuo gengh piatv, yie mbuo gengh qiemx zuqc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gengh haih ei jienv Ziouv zoux auv zoux nqox nyei mienh. Tov Singx Lingh bun yie mbuo haih ei jienv zoux auv zoux nqox, ei jienv liepc, ei jienv Ziouv liepc daaih nyei cih cunx ndorqc yiem jaa, ei jienv meih nyei hatc maaz laanh mbuoqc laanh, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh guangc laanh zoux dorngc nyei zuiz, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh zunv hnyouv bun laanh, laanh cau fiem taux laanh, laanh ceix laanh, laanh taaih laanh, laanh yaac suonc hnyouv nyei bun laanh. Meih nyei waac gorngv jienv mengh nyei hnangv naaic. Yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei domh en zingh bun yie mbuo maaih jaa. Meih mv daan gorngv liepc jaa, meih bun jaa maaih mouz deic. Meih yaac ceix lengc jeiv nyei fuqv bun dorng jaa nyei mienh. Cuotv liuz yie mbuo zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei maengc, bun Ziouv nyei waac zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo gengh piatv Ziouv nyei lingc, piatv Ziouv nyei waac, piatv Ziouv nyei leiz. Yie mbuo zoux nqox nyei mienh, yie mbuo gengh mv haih siev yie mbuo nyei maengc, hnamv yie mbuo nyei auv hnangv Ziouv hnamv jiu-baang nor. Zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih camv nyei ninh mbuo gengh mv mbuoqc ninh mbuo nqox, yaac mv taaih ninh mbuo nqox hnangv ninh mbuo horpc zuqc taaih Ziouv nor. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong yiem sienx Yesu nyei mienh nyei maengc, lengc jeiv nyei dongh maaih jaa nyei mienh, bun ninh mbuo i hmuangv haih ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Weic ninh mbuo caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ninh mbuo oix ziangh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei jaa, yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic. Yie hnangv naaiv nor daux gaux, dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'hmz zaang orqc, Baulo heuc sienx Yesu mienh, mbuo jangx duqv orqc, heuc sienx Yesu mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, zuotc Yesu nyei hnamv, zuotc Yesu nyei nyungc hnamv mienh, zuotc Yesu nyei nyungc yiem njang, zuotc Yesu nyei nyungc oix zuqc longc cong-mengh, oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc ninh orqc, ninh benx mbu'ndongx wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Weic mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh waac nyei mienh. Naaiv naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx gorn-ndoqv, benx jiu tong orqc. Se gorngv mbuo jiu tong mbuo caux mienh, mv gunv gorngv yiem jaa yiem pou-tong mienh, se gorngv mbuo laanh mbuoqc laanh, naaiv benx gorn-ndoqv taux jiu tong nyei jauv. Baulo gorngv Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh mienh aah, fih ndongc jienv, fih ndongc jaaix yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'faam zaang 28 yiemc orqc, weic naaiv Yiutai fai Janx mv ganh nyungc, zoux nouh fai mv zoux nouh, m'jangc fai m'sieqv mv ganh nyungc. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh yietc zungv benx yietc nyungc hnangv. Maaih leiz gorngv fingx nyei orqc, zoux nouh fai mv zoux nouh, sin zaangc mv ganh nyungc, seix zaangc yaac mv ganh nyungc. Mbuo buatc seix zaangc naaic mbuo hnangv nor, zoux nouh fai mv zoux nouh, sin zaangc naaic m'jangc fai m'sieqv. Mv deix naaiv lingh wuonh aqv, jaaix caux lingh wuonh nyei jaax-zinh aqv, mv ganh nyungc nyei eix leiz hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv mv ganh nyungc naaic, mv zeiz gorngv m'jangc caux m'sieqv mv maaih ganh nyungc, zoux nouh mv zoux nouh mv zeiz ganh nyungc, mv zeiz Yiutai caux Janx mv zeiz ganh nyungc, mv zeiz, ninh mbuo ganh nyungc nyei. Fingx yaac haih ganh nyungc nyei. Ih nor mv daan nor seix zaangc ganh nyungc nyei. Mbuo buatc taux sin zaangc yaac ganh nyungc nyei, mv baac lingh wuonh jaaix lingh wuonh jienv naaic mv ganh nyungc. Yietc zungv naaic jienv jaaix bun taux Tin-Hungh. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Sorng mbuo zieqv duqv naaiv nor, mbuo buatc taux dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei aqv. Zoux auv nyei mienh orqc, Ging-Sou ninh naaic taux mbuo, mbuo hnangv haaix nor mbuoqc nqox hnangv mbuo mbuoqc Yesu Giduc. Mbuoqc Yesu orqc, zoux Ziouv naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux juoqc setv naaic, gorngv taux gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh. Zoux auv nyei mienh, mbuo mv mbuoqc zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv naaic, za'gengh aqc duqv bun mbuo mbuoqc nqox dongh caux mbuo yiem nyei. Dunh yunh nyei Ziouv mbuo zungv mv mbuoqc naaic, zoux zuiz mv dunh yunh nyei nqox naaic gengh aqc duqv bun mbuo mbuoqc. Zoux nqox nyei mienh aah, fih hnangv nyei orqc. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, dunh yunh wuov dauh Tin-Hungh mbuo yaac mv hnamv. Hnangv naaic naaic mbuo mv haih hnamv dongh mv dunh yunh wuov dauh auv. Zoux nqox mienh aah, mbuo mv haih siev mbuo nyei maengc hnamv orqc, hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh siev ninh nyei maengc weic mbuo. Se gorngv zoux nqox nyei mienh aah, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv haih hnamv dunh yunh nyei Tin-Hungh, mv baac mbuo mv hnamv. Mbuo mv haih hnamv dunh yunh nyei auv. Weic naaiv mbuo zoux auv nyei mienh orqc, se gorngv mbuo oix mbuo nyei nqox hnamv mbuo orqc, kuinx ninh mbuo, ceix ninh mbuo, bouh ninh mbuo, fongv ninh mbuo mingh hnamv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc nor, mbuo naaic jienv haic yiem naaiv baamh gen bun taux ninh mbuo nyei maengc aqv. Yiem Yo^han Sou orqc, zoux nqox nyei mienh ninh gorngv, mbuo oix zuqc siev maengc, oix zuqc hnamv orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn. Sienx Yesu mienh, Yesu mengh nyei gorngv yiem Yo^han Sou 13 zaang 14 ninh gorngv, ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Zeiz nyei orqc, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux nqox mienh zuqc hnamv auv. Mv baac yiem ganh yiemc Ging-Sou gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Zeiz nyei orqc, Ging-Sou heuc zoux auv nyei mienh zuqc mbuoqc nqox, mv baac diuh yiemc Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Naaiv nor mbuo buatc hnamv naaic mv zeiz siang-lingc, mv baac hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic, siev maengc nyei hnamv naaic benx siang-lingc. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv mv baac benx siev maengc nyei hnamv nyei fai? Yo^han gorngv mbuox, mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc ninh gorngv, mv dungx gorngv mbuo hnamv hnangv. Maaih mienh camv ninh haih gorngv yaac gorngv waac mbiaangc, gorngv waac gaam, zanc-zanc gorngv mbuox ninh mbuo auv, gorngv mbuox ninh mbuo nqox, yie hnamv meih nyei. M'deix naaic zuqc longc nzuih gorngv nyei. Mv baac mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Maaih eix leiz gorngv meih nzuih gorngv nyei, meih ziangh nyei maengc, meih zoux nyei sic biux biux mengh doix-dangc nyei gorngv meih gengh hnamv nyei. So mbuo hiuv duqv hnamv hnangv nor, mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang mbuox mbuo hnangv nor zoux aqv. Yesu mienh mbuo zuqc longc nzuih gorngv hnamv, mbuo yaac zuqc zoux sic daaih doix mbuo nyei nzuih gorngv hnamv. Se gorngv auv fai nqox, ninh mbuo gorngv hnamv doic, ninh mbuo zoux sic daaih doix-diuc dongh ninh mbuo hnamv nyei. Wuov nzunc nor mbuo buatc taux ninh mbuo doix-diuc ninh mbuo gorngv nyei maaih jaax-zinh aqv. Zoux auv nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc maaih hnyouv mbuoqc ganh nyei nqox weic mbuoqc Yesu, oix zuqc taaih nqox weic zuqc taaih Ziouv. Naaiv naaiv se gorngv mbuo zoux auv zoux nqox mienh, mbuo ei jienv mv deix i kang Ging-Sou zoux hnangv oc, mbuo buatc mbuo nyei jaa yienc nzengc. Mbuo buatc mbuo jaa yienc nzengc. Se gorngv mbuo zoux nqox mienh, mbuo hnamv gorngv, yie zoux naaiv naaic biux mengh yie hnamv nyei auv nyei fai? Yie hnangv nor zoux naaiv biux mengh taux yie hnamv nyei auv. Se gorngv mbuo zoux auv mienh gorngv, yie hnangv nor zoux nor biux mengh gorngv yie taaih nyei nqox nyei fai? Biux mengh yie mbuoqc nyei nqox nyei fai? Se gorngv mbuo haih hnangv nor naaic taux mbuo nyei maengc oc, nor mbuo buatc taux ih hnoi mbuo hoqc taux i nyungc. Da'yietv nyungc oc, zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox. Maaih mienh camv gorngv, ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc njaaux taux auv nyei zoqc nyei, njaaux taux nqox camv nyei oc, weic zuqc Ging-Sou mengh nyei njaaux taux zoux nqox mienh gauh camv, weic zuqc nqox naaic zoux bieiv, zoux biauv-ziouv oc. Tin-Hungh oix ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux bieiv dorh hmuangv doic, Tin-Hungh njaaux ninh mbuo gauh camv jiex. Mv baac zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox, da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux. Yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc zungv gorngv mengh mi'aqv oc. Baulo gorngv, jiu tong nyei gorn-ndoqv naaic laanh mbuoqc laanh. Laanh mbuoqc laanh oc. Liuz dorh naaiv daaih njaaux taux zoux auv zoux nqox nyei mienh. Ninh gorngv yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 22 taux 24 ninh gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, meih mbuo zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Hnangv meih mbuo mbuoqc, bun cing gorngv se gorngv mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv mbuoqc nqox aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo zuqc hnangv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, bun cing gorngv se gorngv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac mbuoqc nqox aqv. Naaiv mbuo mangc nor mbuo hiuv duqv nyei, buatc maaih laanh auv, maaih mienh zoux auv mienh, ninh mbuo mv mbuoqc ninh mbuo nqox nor, mbuo hiuv duqv dingc naaic ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei mienh weic zuqc ninh mbuo mv taaih ninh mbuo nqox. Jiez gorn naaic oix zuqc taaih duqv dunh yunh wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Mbuo buatc taux zoux bieiv Tin-Hungh zeix daaih hnangv nor, jiu-baang zoux Giduc nyei sin, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei sin. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ganh nyei nqox. Mv zeiz mbuoqc mienh, mbuoqc ganh nyei nqox, mbuoqc ninh nyei nqox. Mbuoqc nor, gorngv taux mbuoqc ganh nyei nqox naaic mv zeiz hnangv nor. Da'yietv yie zuqc bun mbuo taux mbuoqc mv zeiz haaix nyungc. Weic zuqc maaih deix mienh gorngv taux mbuoqc nor, mbuoqc naaic mv zeiz gorngv bun nqox dorh mingh gorngv taux gorngv mbuoqc auv mbuoqc. Mv baac mbuoqc naaic auv ginv, ninh mbuo ginv weic zuqc ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo ginv yiem ninh mbuo nqox nyei goux nyei ga'ndiev maengx. Mbuoqc naaic mv zeiz haaix nyungc oc. Mbuoqc naaic mv zeiz zoux nouh. Mbuoqc naaic mv zeiz zoux nie bun nqox caaiv. Mv zeiz zuqc nqox gunv. Mv zeiz zuqc zoux doqc, zoux cunv bun. Mv zeiz zuqc zeix, zuqc hoic, zuqc diev. Mv zeiz mv haih gorngv horpc zuqc gorngv nyei. O, yie mbuoqc nyei nqox nyei, horpc zuqc gorngv yie mv gorngv, buatc nyei nqox zoux dorngc yie mv klo. Naaic mv zeiz mbuoqc. Mv zeiz zoux gauh aiv oc, meih nqox. Yie gorngv mbuox mbuo mienh oc, yiem Tin-Hungh nyei m'zing naaic, m'jangc m'sieqv jaax-zinh fih ndongc nzengc, jaaix fih hnangv nzengc. Naaiv fih hnangv nyei oc. Mbuoqc yaac mv zeiz gorngv oc zoux gauh aiv, zoux gauh zanc. Mv zeiz gorngv oc jaax-zinh mv fih hnangv fai mv fih ndongc nqox, mv zeiz. M'sieqv dorn oc maaih camv nyei oc, mbuoqc nqox mv joux waac zoux bun ninh mbuo naaic hnyouv mv nangc kuh yiem oc. Gorngv taux nor zoux m'sieqv dorn mienh, se gorngv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh mienh nor, mbuo gorngv taux mv joux waac nor ninh mbuo mv benx yiem. Ninh mbuo yaac mv oix zipv. Maaih deix ninh mbuo zungv guon jienv ninh mbuo m'normh nyei, maaih deix ninh mbuo zungv mv daaih naaiv muangx, weic zuqc nzauh taux gorngv zuqc njaaux taux ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo nqox. Weic ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou heuc nyei hatc maaz mbuoqc nyei zien eix leiz. Mbuoqc naaic benx longx nyei eix leiz. Yesu mienh mbuo buatc oc, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh mbuoqc Zaangc Diex paaiv ninh zoux nyei gong. Yesu zungv mbuoqc. Yesu gorngv, Yie daaih taux naaiv mv zeiz ei nyei eix, ei Zaangc Diex nyei eix. Ninh oix zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic, ninh nyei juov hanc zuqc cuotv nziaamv orqc, oix zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz. Ninh gorngv, Mv zeiz nyei za'eix, ei Ziouv za'eix mbuoqc. Lugaa Sou 22 zaang 42 yiemc, Yo^han Sou da'5 zaang 30 yiemc. Mbuoqc se mv zeiz ndortv, mv zeiz zitc jaax-zinh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv naaic maaih jaax-zinh fih hnangv nyei yiem Ziouv nyei m'zing. Ging-Sou gorngv taux zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox hnangv ninh mbuo mbuoqc Ziouv Yesu nor. Bun cing gorngv ei Ging-Sou gorngv taux mbuoqc se bun qangx zoux auv nyei mienh, bun ninh mbuo bungx laangc nyei gan ninh mbuo nyei nqox dorh ninh mbuo. Naaiv hnangv zoux baeng nor, zoux baeng naaic maaih domh baeng-bieiv. Liuz maaih baeng ziex setv ziex setv nyei. Zoux baeng lunx deix wuov deix naaic, ninh mbuo ginv mbuoqc ninh mbuo baeng-bieiv bun ninh mbuo dorh. Domh baeng-bieiv se benx hungh orqc. Hnangv nor ninh mbuo ginv mbuoqc, ginv bun ninh mbuo dorh. Ninh mbuo longc Janx-Gikc waac naaic longc benx duqv zoux baeng nyei waac hnangv nor. Zorqv mbuo zoux auv nyei mienh naaic, mbuo mbuoqc mbuo nqox nor, mbuo ginv bun mbuo ganh, bun mbuo nqox dorh meih mbuo, goux meih mbuo. Naaiv naaic mv zeiz gorngv bun nqox aapv mbuo mbuoqc, mv baac bun auv ginv mbuoqc. Zoux baeng naaic, meih ginv zoux baeng orqc, meih ginv mbuoqc jien fouv, mbuoqc dongh hlo wuov deix baeng. Fih hnangv yaac meih ginv longc wuov dauh mienh zoux nqox, meih zuqc ginv mbuoqc. Hnangv yie gorngv mbuox nyei sieqv wuov nor, mbuo ginv longc haaix dauh naaic, mbuo zuqc haih mbuoqc dongh dauh mienh, mbuo se haih longc. Weic naaiv sienx Yesu mienh, Ging-Sou gorngv jienv mingh oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc longc sienx Yesu mienh, weic zuqc sienx Yesu mienh mbuo zuqc ginv mbuoqc mbuo nyei nqox, ginv bun mbuo nqox dorh mbuo. Weic Ziouv heuc, mv zeiz weic nqox zic duqv. Mbuoqc naaic hnangv nor, mbuo mbuoqc mbuo nqox naaic weic zuqc Ziouv heuc mbuo zoux, weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mv zeiz gorngv mbuo nqox zic duqv mbuo. Maaih mienh gorngv nyei nqox naaic mv zic duqv, mv baac se gorngv mbuo nqox zic duqv, ninh mbuo puix sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh hungh hec bun mbuo mbuoqc. Mv baac mv gunv mbuo nyei nqox dongh haaix setv dongh haaix nzangh oc, mbuo sienx Yesu mienh weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc mbuoqc mbuo nqox. Weic naaiv dorng jaa naaic gengh jienv gormx fungc aqv. Weic naaiv mv daan hnangv, weic haaix nyungc mbuo zuqc mbuoqc? Weic zuqc auv nyei mienh oc, mbuo mbuoqc Ziouv Yesu. Da'yietv jiex nyungc mbuo mbuoqc naaic weic zuqc zoux auv nyei mienh oc, mbuo nyei Ziouv se Yesu Giduc. E^fe^so Sou da'5 zaang 22 yiemc. Yesu mienh naaic mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Zoux auv nyei mienh naaic mbuo mbuoqc zoux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Sorng mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv aqc bun mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox. Aqc naaic weic zuqc hnangv nor mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh oc, dunh yunh daaih Tin-Hungh mbuo yaac mv mbuoqc. Mbuo nyei nqox mv dunh yunh nor mbuo gauh fatv mv mbuoqc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh njoux mbuo, zeix mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, zoux nqox nyei mienh naaic, mbuo ginv longc naaic mv aqc bun mbuo mbuoqc, weic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz gorngv weic mbuo nyei nqox zic duqv. Ninh mbuo mbuoqc nqox oc, weic ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu, muangx Ziouv nyei waac. Zoux auv nyei mienh oix zuqc yiem maanc sic mbuoqc ninh mbuo nyei nqox. Mv zeiz gorngv haaix nyungc mbuoqc deix naaiv, mv mbuoqc deix naaiv, zoux yiem maanc sic. Weic naaiv zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo maaih sieqv nyei mienh, bun mbuo sieqv caux mienh dorng jaa naaic, mbuo gengh jienv gorx bun mbuo zoux domh mienh mienh zaah longx, weic zuqc ei Ging-Sou naaic ninh hnangv nor njaaux taux, se gorngv mv mbuoqc nyei, mbuo haiz jiex nyei, zoux auv nyei mienh mv mbuoqc nqox, zoux nqox mienh mv hnamv auv, yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih sic jiex dongh naaic oc, bun mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv, weic yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou naaic gorngv jienv mingh, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'6 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc naaic, Baulo mbuox sienx Yesu mienh gengh oix zuqc longx-longx nyei ginv longc sienx Yesu mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo zuqc ginv mbuoqc, zuqc ginv hnamv. Naaic hnangv nor nyei, mbuo hnangv haih dorng jaa caux mienh dongh mbuo mv hnamv nyei oc. Naaiv jienv gorx mbuo zoux jangc dorn mienh, dangh mbuo hoqc taux mbuo nyei jangc dorn nyei gong fih hnangv nyei. Weic zoux haaix nyungc mbuo zuqc mbuoqc oc? Weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv. E^fe^so Sou da'5 zaang 23 yiemc. Nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Maaih leiz gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv nyei auv oc. Sorng mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh liepc nqox zoux biauv-ziouv, mbuo mienh nyei waac gorngv oc. Hnangv naaic, hnangv Yesu zoux jiu-baang nyei Ziouv. Yesu zoux jiu-baang nyei Ziouv, nqox naaic mbuo zoux biauv zong nyei ziouv, goux mbuo nyei biauv zong mienh. Hnangv naaic nor, mbuo mbuoqc nor, mbuo maaih sic zoqc nyei, mbuo yaac gauh sung yiem jaa oc, mbuo buatc taux. Mv daan gorngv weic nqox, mbuo zuqc mbuoqc weic zuqc mbuo muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv. Zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox weic mbuo dau ninh mbuo nyei hnamv. Dau mbuo nyei nqox nyei hnamv oc. Se gorngv ninh gorngv Mbuo zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv jiu-baang nor, weic jiu-baang siev maengc. E^fe^so Sou da'5 zaang 25 yiemc ninh gorngv, mbuo zoux nqox mienh mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang. Se gorngv mbuo maaih nqox gengh hnamv mbuo nyei auv naaic, mbuo nyei auv oix zuqc dau, oix zuqc dau yiem mbuoqc yiem taaih. Naaiv jienv nyei oc. Se gorngv nqox zoux sic bun auv hungh hec nyei mbuoqc, gauh hungh hec deix bun ninh mbuo nyei auv mbuoqc. Se gorngv nqox naaic mbuo jaa hnamv mbuo nyei auv nor, gauh hungh hec bun ninh mbuo mbuoqc mbuo nqox, weic zuqc mbuo dorh ninh mbuo, mbuo goux ninh mbuo. Naaiv mbuo mangc jienv mbuo buatc taux hnangv nor, buatc auv hungh hec nyei mbuoqc Tin-Hungh, buatc auv maaih nqox dongh hnamv ninh mbuo nyei, gauh hungh hec deix bun ninh mbuo mbuoqc. Se gorngv mv daan hnangv, mv gunv gorngv hnangv haaix nor, Tin-Hungh heuc zoux auv nyei mienh, hnangv jiu-baang nor, hnangv jiu-baang mbuoqc Giduc, zoux auv nyei mienh yaac hnangv wuov nor, yiem maanc sic mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv zeiz mv zeiz hungh hec zoux oc. Se gorngv mv bun Singx Lingh gunv, mv zeiz mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnangv naaiv E^fe^so Sou da'5 zaang 24 yiemc naaic zoqc nyei. Mbuo haiz taux oc, mbuo oc, se gorngv mbuo maaih dorn nyei mienh oc, mbuo maaih haaix dauh oc, mbuo maaih dorn nyei mienh, mbuo oix duqv nyaam daaih dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei, ei Tin-Hungh nyei, ninh mbuo auv oc mbuoqc ninh mbuo, mbuo dorn nyei, mbuo dorn yaac hnamv mbuo nyaam nyei. Mbuo haaix dauh mv a'hneiv naaiv oc? Mv maaih haaix nyungc bun mbuo a'hneiv jiex. A'hneiv jiex naaic buatc ninh mbuo wangc siangx nyei jaa. Corc ninh mbuo mv wangc siangx nyei jaa nor, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc, zoux haaix nyungc, duqv haaix nyungc oc, zanc-zanc guaax mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv ninh mbuo wangc siangx nyei jaa, ninh mbuo longx nyei jaa, maaih hnamv doic, maaih laanh taaih laanh, laanh mbuoqc laanh nyei jaa naaic, bun mbuo hnangv yie gorngv nor gengh jaaix gormx fungc aqv. Da'hnangv loz-hnoi mbuo mienh gorngv nor, mbuo duqv dauh nyaam nor, mbuo duqv dauh sieqv, mbuo duqv dauh laangh nor, mbuo duqv dauh dorn oc. Zien ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Mv baac weic zuqc mienh mv maaih mbuoqc, mv maaih hnamv, mv maaih taaih nor, ninh mbuo laaic gorngv duqv nyaam ndortv dorn oc. Duqv laangh, mbuo duqv nyaam nor mbuo ndortv dorn, mbuo hnangv nor mbuo yaac haih ndortv mbuo nyei sieqv caux jienv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo mv maaih naaiv Tin-Hungh nyei waac. Zoux auv nyei mienh mbuoqc ninh mbuo nqox weic zuqc ninh mbuo dau taux ninh mbuo nqox nyei hnamv. Tin-Hungh heuc zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox se mv zeiz weic bun nqox zoux hoic auv, zoux doqc auv, zoux mun auv, gunv auv, apv auv, mv zeiz dongh naaic. Weic zuqc Tin-Hungh heuc zoux nqox nyei mienh hnamv ninh mbuo auv oc. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc faix fim taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, goux ninh mbuo nyei auv, mv zeiz gunv ninh mbuo auv. Mbuo muangx longx oc. Zoux nqox nyei mienh mv zeiz gunv mbuo nyei auv nyei mienh, goux mbuo nyei auv nyei mienh. Mbuo naaiv naaic eix leiz hnangv nor, mbuo nyei auv hiuv duqv mbuo hnamv gorx Tin-Hungh. Mbuo nyei auv hiuv duqv mbuo hnamv gorx ninh mbuo. Liuz ninh mbuo, mbuo gorngv haaix nyungc baac ninh mbuo a'hneiv gorx, buatc caux nyei, ninh mbuo laengz bun mbuo dorh jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo maaih nyungc hnangv nor nyei. Naaiv naaic Tin-Hungh liepc daaih naaic hnangv nor. Zoux nqox nyei mienh oc, mbuo zuqc gengh faix fim, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, goux jienv Tin-Hungh bun mbuo goux nyei. Mbuo zoux jangc dorn naaic, mbuo maaih ziex nyungc mbuo zuqc goux oc. Biauv-ziouv naaic maaih ziex nyungc zuqc goux, mv baac jienv ziex nyungc mbuo goux naaic mbuo nyei auv. Goux ninh mbuo nyei maengc, goux ninh mbuo nyei lingh wuonh, goux ninh mbuo ziangh hoc, goux ninh mbuo ziex nyungc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Dorh mbuo nyei auv oc. Jienv naaic mbuo zuqc goux mbuo nyei auv, mv zeiz gunv mbuo nyei auv. Mbuo zuqc dorh mbuo nyei auv, mv zeiz daanh mbuo nyei auv. Mbuo zuqc ceix mbuo nyei auv, mv zeiz zatv mbuo nyei auv njiec. Naaiv camv nyei oc. Mbuo buatc taux, mbuo haiz taux mbuo yiem ndau naaic mbuo muangx naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Dongh hnamv ninh mbuo auv nyei mienh, ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo yiem ga'hlen mbuo yaac buatc hiuv duqv nyei. Ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo yiem ndau naaic ninh mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo daanh ninh mbuo auv fai ninh mbuo ceix ninh mbuo auv. Ninh mbuo yiem ndau ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mbuo dorh ninh mbuo auv fai ninh mbuo zeix ninh mbuo auv zoux sic daaih naaic, ninh mbuo ziangh nyei maengc naaic, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo buatc ceix jiex ninh mbuo nyei hmuangv doic, ceix jiex ninh mbuo auv fai mbuo buatc caeqv jiex ninh mbuo nyei hmuangv doic. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei naaic, maaih camv nyei oc, buatc ninh mbuo goux ninh mbuo auv fai ninh mbuo gunv ninh mbuo auv. Maaih mienh ndaam mengh sienx Yesu mienh corc dorh mv yiemc Ging-Sou daaih, waac Ging-Sou fiev jienv gorngv, gorngv mbuo zoux auv mienh zuqc mbuoqc nqox nor wuov. Ninh mbuo dorh naaiv daaih atv ninh mbuo auv fai gorngv caaiv ninh mbuo auv fai dorh naaiv daaih gorngv hoic ninh mbuo auv oc. Daaux nzuonx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo naaic, meih mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnangv naaiv zoux oc. Oix zuqc goux ninh mbuo daaih longx gorx liuz ninh mbuo buatc ninh mbuo a'hneiv gorx ginv. Weic zuqc zoux baeng nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv baeng-bieiv naaic oix bun ninh mbuo duqv longx nyei, goux jienv ninh mbuo nyei. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih nduqc dauh baeng ndortv yietc norm deic-bung, ziex baeqv norm cih ndaix oc, ziex baeqv mienh mingh lorz ninh. Mbuo gorngv lorz ninh hnangv lorz sim yiem wuov miev-lopc nor. Ninh mbuo ndongc haaix mv bun yietc dauh mienh ndortv ganh norm guoqv nyei mienh mingh wuov hnangv nor lorz. Hiuv duqv gorngv zoux bieiv mienh hnangv nor cau fiem taux mbuo. Zoux auv nyei mienh hnangv nor, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nqox ndongc naaiv cau fiem, ndongc naaiv hnamv, ndongc naaiv guaax taux ninh mbuo nyei hnyouv naaic, hungh hec nyei bun ninh mbuo ganh ginv mbuoqc, mv zeiz gorngv mbuo aapv zuqc ninh mbuo mbuoqc hnangv nor. Se gorngv zoux auv nyei mienh oc, ninh mbuo duqv nqox zien-zien hnamv ninh mbuo, yaac siev maengc weic ninh mbuo, za'gengh mv aqc bun ninh mbuo mbuoqc mv nyungc nqox. Auv mbuoqc ganh nyei nqox yiem jaa naaic benx taaih nqox oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux auv mienh zuqc taaih mbuo nqox. Yietc nyungc taaih naaic mbuo mbuoqc. Meih mbuo dauh dauh zoux auv nyei mienh oix zuqc hnamv, ninh gorngv meih mbuo dauh dauh zoux nqox mienh zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor, auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. E^fe^so Sou da'hmz zaang 33 yiemc buatc nyei ninh gorngv zoux nqox mienh hnamv auv liuz, auv hiuv duqv taaih ninh mbuo nqox. Mbuoqc ganh nyei nqox yiem jaa naaic se auv taaih nqox nyei mbiuv oc. Weic auv naaic maaih hnyouv oix nqox duqv orn-lorqc. Se gorngv mv taaih, zoux auv mienh mbuo mv taaih nqox nor, mbuo hiuv duqv norm jaa naaic nor gengh mv maaih orn-lorqc. Mv daan hnangv, ninh mbuo mv maaih baengh orn yiem jaa. Mouz norm jaa zaih dangh nziouv zanc naaic maaih sic, buangh sic nyei zoqc deix camv deix. Mouz norm jaa maaih ziangh hoc mv bieqc hnyouv doic, maaih mv buatc caux jienv nyei oc. Maaih ziex nyungc naaic mbuo disagree, mbuo mv buatc caux oc. Mv bieqc hnyouv doic nyei maaih nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo dorng jaa daaih mv gunv haaix lauh mv baac maaih nyungc baav naaic mbuo zungv mv hiuv duqv doic. Mv baac se gorngv zoux auv nyei mienh oc, ninh mbuo maaih juoqc setv, maaih fiem-fingx mbuoqc ganh nyei nqox. Zoux nqox mienh maaih juoqc setv fiem-fingx hnamv ganh nyei auv, maaih hnyouv taaih tongx nimc nqox, maaih hnyouv hnamv ninh mbuo nyei auv, se gauh hungh hec zorc. Gauh hungh hec zorc, mv bieqc hnyouv nyei jauv gauh hungh hec zorc, gauh bun haih bieqc hnyouv doic. Mv buatc caux nyei jauv yaac gauh haih buatc fih hnangv, weic zuqc mbuo haih zorc naaiv deix jauv, haih zueiz jienv gorngv. Mbuoqc nqox nyei auv oc, maaih hnyouv oix ceix wuonv ninh mbuo nyei nqox. Mbuoqc Tin-Hungh nyei auv nyei mienh naaic, ninh mbuo mbuoqc nqox nyei mienh weic bun nqox maaih hnyouv qaqv. Mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo mv mbuoqc mbuo nyei nqox, mbuo mv taaih mbuo nqox oc, mbuo nqox yiem ganh nyei gorqv-zeic maengc, yiem biauv zong maengc naaic, mbuo mv mbuoqc, mbuo mv taaih nor, mbuo nqox cuotv ganh norm dorngx mingh, mv gunv gorngv ga'nyiec mienh mv hiuv duqv mbuo nyei sic, maaih mienh taaih, maaih mienh ceng, maaih mienh ziex nyungc nyei oc. Mv baac mbuo hnamv gaax oc, mbuo hnamv daaih dongh dauh mienh maaih hnyouv qaqv fai? Se gorngv mbuo naaic taux dongh dauh mienh oc, mingh gormx laangz, mingh gormx lungh ndiev, maaih mienh taaih, maaih mienh ceng nyei, maaih mienh tongx nimc nyei, mv baac ninh ganh nyei auv, ninh ganh fu'jueiv mv tongx nimc. Meih hnamv daaih ninh zien yiem ninh ganh maengc naaic, ninh maaih hnyouv qaqv nyei fai oc? Maaih camv nyei, se gorngv mbuo zaah taux mangc taux nor, ninh mv maaih hnyouv qaqv yiem ninh nyei maengc. Mv daaih gorngv ninh mv maaih hnyouv qaqv zoux ziex nyungc, hnangv zoux Tin-Hungh gong mienh, ninh mbuo yaac mv maaih hnyouv qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv oc, mouz norm jaa hnangv yie gorngv nor, mv daan hnangv bun mbuo haih maaih hnyouv qaqv hnangv. Mouz norm jaa naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih qangx gengh zuqc jaa nyei. Mbuo se daaih heuc jaa oc. Mv zeiz yie lorqc gorngv haih nziaauc waac fai mbuo laaic gorngv hnangv, mv baac yie gorngv mbuo zuqc dorng jaa, mv zeiz dorng zoqc nor. Maaih deix mienh dorng jienv jaa lauh, jaa lauh, jaa zoqc jienv mingh, jaa zoqc jienv njiec yiem ninh mbuo maengc. Zinh ndaangc kov dorng jaa hnamv gorx, ih zanc mv hnamv hnangv zinh ndaangc nor mi'aqv, dorng zoqc jienv njiec. Mv baac maaih deix dorng jaa daaih zinh ndaangc mv hiuv duqv hnamv, mv baac ih zanc gox daaih jaa hnamv weic zuqc mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Zinh ndaangc dorng jaa daaih mv hiuv duqv laanh taaih laanh, laanh mbuoqc laanh, ih zanc dorng daaih lauh deix mbuo haih duqv hiuv duqv deix. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo ganh, yie gorngv mbuoqc ganh nyei nqox naaic, mv daan gorngv zoux bun jaa maaih baengh orn, bun nqox maaih hnyouv qaqv, mv baac bun mbuo nyei hnyouv haih koi daaih ndo jiex nyei bun mbuo nyei auv oc. Maaih camv nyei, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh naaic ninh mbuo zungv mv gengh maaih naaiv nyungc caux ninh mbuo auv gengh haih gorngv waac dongh ndo nyei waac nyei. Haaix nyungc jien nyei waac ninh mbuo zungv mv maaih gamh nziex mv gorngv cuotv. Se gorngv mbuo zoux i hmuangv nyei mienh oc, maaih nyungc dongh mbuo gamh nziex mv gorngv mbuox doic nor, hiuv duqv jaa maaih sic, weic zuqc mbuo mv maaih bungx hnyouv doic dongh hnangv mbuo horpc zuqc bungx hnyouv nor. Haaix laanh zoux nqox nyei mienh, maaih auv mbuoqc Tin-Hungh yaac mbuoqc ninh mbuo nor, za'gengh maaih lamh hnamv gormx fungc aqv, zoux nqox nyei mienh naaic. Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv daaih bun ninh mbuo nyei gong mv fih hnangv. Mv baac baamh mienh oc, mbuo buatc taux mbuo nyei jaax-zinh maaih fih hnangv nyei, gong mv fih hnangv, mv baac jaax-zinh fih hnangv nyei. Yiem jaa naaic gong mv fih hnangv, mv baac nyungc-nyungc gong naaic se jienv se jaaix nyei. Zoux i hmuangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo dorng jaa yiem naaiv baamh gen hnangv, yiem tin-dorngh mv maaih dorng jaa oc. Hnangv naaic naaic, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih nyei jaa naaic, mbuo gengh oix zuqc hiuv duqv jaaix, hiuv duqv jienv. Mv dungx gorngv bun jiex daaih zaih mingh stauh. Maaih mienh oc, mbuo buatc taux yiem wuov benv ninh mbuo sai zieqv duqv. Maaih deix corc taux benv nyei ziangh hoc, taux mienh nzuonx seix coc corc mv gaengh zieqv duqv. Mv baac mbuo maaih jaa coc naaic, mbuo maaih qiex maaih qangx coc naaic, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv jaa gengh jienv jaaix haic. Ei Ging-Sou mbuoqc ganh nyei nqox nyei mienh, bungx laangc nyei bun nqox dorh ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bungx laangc nyei bun ninh mbuo nqox. Naaiv trust oc, ninh mbuo bungx hnyouv ninh mbuo nqox, bun ninh mbuo nqox goux ninh mbuo, bun ninh mbuo nqox dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo nqox mangc jienv ziex nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv naaic oc, zoux bun nqox nyei gong gauh fatv jienv. Sorng mbuo nyei auv naaic bungx hnyouv mbuo hnangv naaic nor, mbuo gauh fatv oix zuqc gengh zoux gengh benx kuv m'jangc dorn, kuv nqox nyei mienh, kuv sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mbuo nyei auv ndongc naaiv bungx hnyouv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo nyei auv bungx hnyouv gorngv mbuo liuz mbuo za'naaic buatc ninh mbuo zoux nyei sic mv jaaix bun mbuo, mv zeiz oc, daaux nzuonx opposite. Buatc mbuo nyei auv ndongc naaiv taaih mbuo, mbuo gauh zoux sic daaih bun mbuo benx puix duqv taaih nyei mienh. Buatc mbuo nyei auv ndongc naaiv mbuoqc mbuo, mbuo zoux sic daaih bun ninh mbuo gauh puix duqv mbuoqc mbuo, weic zuqc mbuo a'hneiv dorh ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc gorngv taux zoux nqox nyei mienh hnamv ganh nyei auv. Baulo yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 25 yiemc taux 29 gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev maengc, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv la'hopv, maiv nyaux, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Mbuo zuqc muangx jauv. Naaiv ninh gorngv taux jiu-baang caux Tin-Hungh, mv baac gorngv taux zoux auv caux nqox. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh aqv. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv uix longx, mbuo muangx lorqc, uix longx, goux longx, goux jienv, hnangv Giduc goux jiu-baang nor. Mbuo buatc oc, mbuo nyei gong oc, mbuo uix, mbuo goux. Uix haaix nyungc? Heuc zoux nqox nyei mienh hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang naaic gengh mv zeiz hungh hec. Nqox nyei gong naaic aqc jiex mv hungh hec orqc. Mbuo nzunc baav mbuo nzuih gorngv hnamv nyei mv baac hnamv hnangv Yesu nor hnamv, benx siev maengc nyei hnamv. Yesu hnamv gorx mbuo siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc taux mbuo fungc haih hnangv naaiv, weic zuqc oix zuqc hnamv hnangv Yesu Giduc nor hnamv naaic gengh mv zeiz hungh hec. Siev maengc nyei hnamv naaic za'gengh hnangv yie gorngv nor, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh nyei waac yienc, bun Tin-Hungh waac hnangv wuom-ginv oc, dorh wuom-ginv dorh jienv wuom daaih liouc tong taux mbuo nyei, Tin-Hungh nyei hnamv liouc tong taux mbuo nyei maengc, bun taux mbuo nyei auv, mbuo gengh mv haih zoux yiem mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo nyei ganh nyei qaqv naaic. Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv taux se gorngv meih nyei auv zic duqv hnamv, ninh zoux nyei sic maaih a'hneiv, ninh zoux nyei sic horpc meih nyei hnyouv, ninh zoux nyei tengx duqv meih nor, meih zuqc hnamv ninh. Mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou heuc zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Hnangv naaic meih nyei auv dorh Tin-Hungh ceix bun meih daaih naaic, meih gengh oix zuqc hnamv. Naaiv oc, weic ninh zoux meih nyei auv, meih zuqc hnamv. Naaiv naaic mbuo mouz laanh mbuo zoux nqox mienh, zoux jangc dorn nyei mienh, mbuo nyei gong yiem seix zaangc naaiv yietc nyungc naaic, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zuangv Yesu Giduc, zuotc Yesu Giduc, zuotc Yesu nyei hnamv mienh. Hnamv mienh naaic fatv jiex mbuo nyei mienh naaic, mbuo nyei auv. Se gorngv meih nyei auv meih mv hnamv nor, ga'nyiec meih zoux ndongc haaix hnamv yaac mv maaih jaax-zinh. Ei Ging-Sou nyei waac bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Maaih deix naaic ga'hlen nyei mienh haaix jangx hungh hec gorngv bun mbuo hnamv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv sic orqc. Mv baac dongh nitv fatv jiex meih nyei Ging-Sou heuc meih zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Hnangv naaic oc, ninh gorngv taux meih mbuo horpc zuqc hnamv ninh hnangv Giduc hnamv jiu-baang siev maengc. Mv zeiz longc nzuih hnamv, mv baac siev maengc nyei hnamv aac. Naaiv naaic hnangv nor. Longc nzuih hnamv naaic maaih mienh naaic gorngv waac mbiaangc gorngv haaix zanc gorngv, Aav, mueiz-dorngh aac, mueiz-dorngh, yie hnamv meih nor, haaix nor gorngv. Mv baac dangh buatc ninh mbuo zoux sic nzunc baav naaic mienh heuc ninh mbuo auv, heuc duqv hnamv gorx yie haiz jienv orqc, haiz jienv mbuo nyei sin za'gengh cuotv biei nyei, mbuo mienh waac loz-hnoi gorngv aac, heuc duqv hnamv gorx gox wuov baav mienh heuc daaih, Mueiz-dorngh aac, mueiz-dorngh, meih ong aac, meih ong. Heuc duqv hnamv gorx mbuo haiz taux naaic sin za'gengh cuotv biei nyei mv baac, aav dangh buatc ninh mbuo zoux sic orqc, ninh mbuo auv gorngv, Ei, meih caux yie mingh zoux daaih haaix nyungc oc? Buatc ninh mbuo caux ninh mbuo doic mingh mi'aqv. Aav dangh buatc ninh mbuo caux ninh mbuo doic zoux doix-dekc dongh ninh mbuo auv oix nyei. Mv baac gorngv ninh mbuo hnamv haic. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz orqc. Mbuo zoux sienx Yesu mienh oix zuqc doix-diuc. Doix-diuc naaic maaih leiz gorngv meih longc, mv daan gorngv kungx longc nzuih gorngv hnamv, oix zuqc zoux sic biux mengh hnamv. Maaih leiz gorngv meih zoux sic naaic bun meih auv buatc taux jienv, buatc taux jaaix jiex. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic, meih nqox zoux sic bun meih benx jienv benx jaaix jiex wuov dauh. Hnangv nor hungh hec bun meih mbuoqc ninh nyei. Mbuo horpc zuqc hnamv orqc, hnangv Giduc nor hnamv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han ninh gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn. Mbuo mv zeiz hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnamv mienh oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Sienx Yesu mienh, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Hnangv naaic mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo hnamv gorx-youz, fatv jiex nyei gorx-youz naaic mbuo auv. Mbuo zoux nqox mienh hnangv nor, mbuo fungc haih gorngv yie hnamv nyei die, hnamv nyei maa, hnamv nyei ziex nyungc mbuo, mv gunv gorngv mbuo nyei gorx, mbuo dorc, mbuo muoz-doic cien-ceqv oc, mbuo youh diex, ziex nyungc mbuo gorngv, mv gunv gorngv mbuo hnangv nor gorngv baac, se gorngv mbuo ganh nyei auv mbuo mv hnamv oc. Ging-Sou gorngv zuqc hnamv mbuo ganh nyei auv. Naaic benx gorn. Maaih Ging-Sou nyungc hnamv naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Weic zuqc mv daaih gorngv nqox hnamv auv hnangv, auv yaac zuqc hnamv nqox fih hnangv nyei, laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv nyungc hnamv naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh hnamv mienh se benx sienx Yesu nyei mienh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv hnamv mienh aeqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Nqaengc gorngv mbuo, se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei auv, mbuo naaic hnamv Tin-Hungh dongh mbuo mangc mv buatc nyei Tin-Hungh. Naaiv jienv gorx mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, jienv gorx mbuo nyei gong naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei auv. Yesu zoux nyungc zeiv bun taux zoux nqox nyei mienh nyei hnamv. Yesu mienh mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo zuqc zuangv Yesu nor. E^fe^so Sou da'hmz zaang naaiv, Yesu ninh siev ninh maengc. Maaih leiz gorngv siev maengc nyei hnamv. Mbuo zoux nqox nyei mienh oc, oix zuqc zuotc Yesu hnamv jiu-baang nyei nyungc zoux. Ninh hnangv nor zoux oc. Ninh siev ninh maengc weic jiu-baang, siev ninh maengc weic Yesu mienh. Mbuo zoux nqox mienh, mbuo haih siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei auv nyei fai oc? Maaih deix mv duqv gorngv taux siev ninh mbuo maengc weic ninh mbuo auv oc. Liemh deix ziangh hoc zungv siev duqv weic ninh mbuo auv. Dieh nyungc ninh mbuo oix zoux, ninh mbuo zoux nzengc oc. Mv baac ninh mbuo auv oix zoux heuc ninh mbuo siev dien, ninh mbuo zungv oix zoux. Mbuo hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh zoih, mbuo nyei zorng-zengx, mbuo saauv deix dongh mbuo maaih nyei oc. Mangc gaax mbuo zoux nyei sic naaic biuv gorngv benx mbuo hnamv mbuo nyei auv nyei fai? Mbuo longc mbuo nyei zinh nyaanh, longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei zingh ginx, longc mbuo zoux nyei zorng-zengx hnangv nor bun cing nyei fai oc? Naaiv hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo zungv haih gorngv taux gorngv siev maengc nyei hnamv, siev deix ziangh hoc, siev deix zinh nyaanh oc. Hnangv maaih deix mienh gorngv nor, dieh nyungc oix zoux, mbuo buatc maaih deix mienh nyei nqox haaix ndau oix nziaauc mingh uix, mingh haaix nyungc mingh vacation, haaix ndau ninh mbuo mingh nzengc. Zuov taux ninh mbuo auv nyei cuotv seix hnoi zungv jangx duqv. Liemh zeih jangx zuqc liuz, mingh taux haaix naaiv haaix biangh haaix deix zanc jiex deix oc, naaiv jaaix haic niaa nor, ginv dongh zanc jiex deix maaiz bun ninh mbuo auv. Haaix nyungc mv yaauc jiex deix ginv zanc jiex deix, ov, naaiv yie hnamv haic meih. Mv zeiz jauv, maaih deix ninh mbuo zungv zoux naaic. Mv baac maaih deix zoux nyei, mv baac ninh mbuo zoux, mv baac ninh mbuo mv benx dongh siev maengc nyei. O, deix baav mbuo ganh zungv, mbuo zoux domh mienh nor mbuo haih gorngv nyei, yie mbuo zungv mv maaih nyanc, yie mbuo siev jienv yie mbuo maengc weic yie mbuo fu'jueiv nor. Hnangv nor mbuo zoux nqox mienh mbuo yaac zuqc hnangv nor nyei. Siev maengc nyei hnamv bun mbuo auv naaic, nzunc baav mbuo ganh zungv mv maaih nyei, mv baac mbuo siev jienv nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zinh nyaanh weic mbuo nyei auv. Se gorngv mbuo maaih nyungc nqox hnangv nor zoux bun mbuo nyei auv nor, hungh heic nyei bun auv dongh mbuoqc nyungc nqox. Se gorngv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv nqox ndongc haaix zoux ndongc haaix longx, ninh mbuo mv mbuoqc. Se gorngv ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv mbuo hnamv ninh mbuo ndongc haaix, ninh mbuo yaac mv mbuoqc mbuo, ninh mbuo mv taaih mbuo. Fih hnangv nyei, se gorngv ninh mbuo auv naaic, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mv gunv mbuo hnamv mbuo auv ndongc haaix, mv baac ninh mbuo yaac mv taaih, ninh mbuo mv mbuoqc mbuo. Fih hnangv nyei, mbuo mbuoqc zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo mbuoqc mbuo nqox ndongc haaix, ninh mbuo yaac mv hnamv mbuo yaac maaih nyei. Se gorngv ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnangv naaiv zuqc maaih i bung mingh oc, hnangv nor fih hnangv nyei. Nqox naaic hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, hnoi-hnoi longc qangx lorz qangx daaih biux mengh mbuo nyei hnamv oc. Hnamv naaic mv zeiz gorngv yie gorngv nzunc. Maaih deix mienh gorngv, yie dorng jaa hnoi gorngv liuz hnamv zeiz. Hnamv naaic oix zuqc hnoi-hnoi zoux daaih nqaengc deix, oix zuqc nqaengc jienv faaux bun mbuo nyei auv, bun mbuo nyei nqox. Mbuoqc yaac fih hnangv, hnamv yaac fih hnangv nyei. Bun auv naaic mv zuqc cai gorngv mbuo zoux nqox mienh mbuo hnamv mbuo nyei auv. Mbuo hnamv, mbuo haiz jiex nyei. Yie haiz mienh camv gorngv ninh mbuo zoux auv nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv taux maaih deix nor ninh mbuo zungv gorngv mbuox ninh mbuo nqox, mv baac ninh mbuo gorngv mbuox ga'hlen nyei mienh, mbuo gorngv, yie naaic mv maaih mienh hnamv yie. Nyei nqox naaic mv hnamv yie. Zoux nqox nyei mienh nor, ninh mbuo nyaiv mbuox mienh gorngv, nyei auv naaic mv mbuoqc yie, nyei auv naaic mv taaih yie. Ninh mbuo corc bingx jienv deix oc. Mv gunv gorngv auv ndongc haaix mv taaih, ndongc haaix mv mbuoqc, zungv ninh mbuo mv oix gorngv mbuox mienh. Mv baac zoux auv nyei mienh nor, ninh mbuo caux ninh mbuo doic, ninh mbuo gorngv, nyei nqox naaic mv hnamv yie. Yie buangh naaiv buangh wuov, yie zoux naaiv zoux wuov, buatc nyei nqox mv hnamv yie. Maaih zoux nqox nyei mienh yiem naaiv, yiem naaiv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv hnamv ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo mv zuotc Yesu Giduc nyei hnamv. Wuov zanc hnoi zorngv mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh oc, mbuo zoux nqox mienh, mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie hnangv haaix nor haih hnamv yie nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor? Yie gorngv deix mbuox mbuo Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Da'yietv oc, mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo oix hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang, mbuo oix zuqc siev maengc nyei hnamv. Mbuo buatc weic naaiv maaih ziex nyungc mbuo haiz taux, lauh lauh mbuo haiz taux gorngv, o, mv dauh mienh siev maengc naaic hnangv nor. Ninh gorngv mv deix hmuangv doic ninh mbuo caux jienv bieqc domh nzangv yiem wuov koiv, hlang gorx 50 ndorqc nyei gu'nguaaic. Nziaaux buonc zuqc ninh sieqv ndortv ga'ndiev mingh domh koiv naaic oc. Ninh nqox daaih mv hnamv taux biu njiec mingh. Biu njiec mingh yiem ndoqv lorz buatc ninh sieqv daaih yiem koiv oc, qam jienv ninh sieqv oc, mv haih ziouc wuom. 24 deix dorngx domh koiv daaih bun koiv-dorn daaih, nzangc-dorn daaih zorqv ninh mbuo, njoux ninh mbuo. Weic haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv ninh zungv hnamv taux haaix nyungc aqv. Ninh zungv hnamv taux ninh ganh maengc, mv hnamv taux haaix nyungc aqv. Ninh buatc hnangv nor weic zuqc ninh hnamv gorx ninh fu'jueiv. Ninh zungv hnamv taux ninh buatc ninh sieqv ndortv ninh zuqc biu njiec wuov mi'aqv. Mv daaih gorngv ninh hnamv ninh fu'jueiv oc. Meih hnamv gaax, se gorngv meih nyei fu'jueiv ndortv mingh mv baac meih buatc jienv maaih, meih maiv doic biu, liuz nor meih auv oc yietc seix ndortv dauh sieqv liuz yietc seix caux meih maaih sic. Mv baac ninh auv buatc taux gorngv ninh nyei hnamv. Nzunc baav naaic mbuo oc, mbuo zoux bun mbuo nyei fu'jueiv naaic biux mengh taux mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei auv aqv. Camv nyei ninh mbuo zaah taux nor gorngv, se gorngv meih oix zoux auv nyei mienh naaic, mbuo zoux nqox oix biux mengh mbuo nyei hnamv bun taux auv naaic, nqox oix zuqc hnangv nor zoux sic bun taux ninh mbuo fu'jueiv, hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Weic zuqc ninh mbuo i oc, zoux maa mienh ninh mbuo yungz fu'jueiv daaih oc. Fu'jueiv naaic caux maa juangc maengc ziangh jienv camv hlaax nyei nduoh hlaax deix dorngx. Ninh mbuo yungz cuotv daaih mv gunv fu'jueiv ziangh horngh fai mv ziangh horngh fai longx fai mv longx fai, mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv baac mbuo zuqc a'hneiv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Wuov nzunc hnoi nor, se gorngv zoux nqox mienh ninh mbuo mv a'hneiv fu'jueiv nor oc, mv gunv gorngv hnangv nor weic zuqc ninh mbuo zoux sic, mv baac auv naaic ninh mbuo hnamv daaih gorngv naaic ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo. Jienv nyei oc, mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc hnamv mbuo nqox. Maaih nqox mv daan gorngv ninh mbuo mv oix siev ninh mbuo maengc weic auv hnangv haaix gorngv nor. Maaih deix naaic mv zeiz siev maengc oc. Ninh mbuo zungv mv hnamv taux auv nyei nza'hmien buonc yaac aav. Ninh mbuo mv siev, mv daan gorngv siev maengc hnangv. Maengc nor fu haih gorngv taux oc, mv gorngv taux maengc loh. Maaih sic nor ninh mbuo zungv hnangv maaih dauh mienh yie haiz ninh mbuo gorngv gouv, ninh gorngv mv deix i dauh mienh buangh zuqc doic yangh jauv yiem wuov lomc. M'dauh nqox laengz jienv buoz ninh nyei, m'dauh sieqv gorngv, O, yie gengh hnamv gorx meih. Mv gunv duih mbiungc hnangv mbuo mienh baaux nzung nor, mbong ndongc haaix go yie mingh, koiv ndongc haaix jangv yie jiex, yie ndongc haaix mv gunv maaih haaix nyungc dangv jienv yie mingh lorz taux meih nzengc. Gorngv nduov laengz nduov nongx oc, yangh jienv jauv yiem wuov lomc. Domh jiepv cuotv oc. Mv hiuv duqv zoux aqv. Ninh dauh nqox daaih tiux daaih nqaang biaux mingh oc. Ninh auv, m'dauh sieqv dorn yiem juov mv hiuv duqv nor zoux. Gorngv duqv yaauc gorx, mv dungx kungx nzuih gorngv, mv baac zuqc zoux sic ei jienv. Horpc zuqc nor ninh mingh doix-dekc jiepv, mv gunv ninh zuqc daic mv baac doix-dekc jiepv weic zuqc ninh hnamv dauh sieqv dorn. Mv baac daaux nzuonx ninh tiux biaux ndaangc. Maaih eix leiz gorngv oix zuqc benx siev maengc nyei hnamv. Da'nyeic nyungc oc, oix zuqc maaih cing-nzengc nyei hnamv. E^fe^so Sou da'hmz zaang 26 gorngv, mv bun zuiz guoqv zuqc, simv nqoi zuiz, goux jienv bun auv zoux horpc Tin-Hungh, ziangh puix Giduc nyei mienh. Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei waac fioux oc, fioux mbuo sienx Yesu mienh. Maaih eix leiz gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh hnamv auv oix zuqc bun auv zoux cing-nzengc, oix zuqc bun auv duqv longx, duqv hlo yiem sienx fim, heuc auv mingh wuic, yiem auv mingh doqc Ging-Sou, dorh jienv auv mingh, dorh auv mingh nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv benx cing-nzengc nyei hnamv. Liuz mbuo zoux nyungc zeiv daaih dorh jienv mbuo nyei auv mingh oc. Auv nyei lingh wuonh qiemx nyei, nqox hiuv duqv mbuo nyei auv qiemx zuqc nyei. Naaiv mbuo zoux nqox nyei mienh maaih deix naaic ninh mbuo gengh mv cau fiem yaac taux ninh mbuo auv hiuv duqv qiemx zuqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv nor, mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei hnamv, ei Ging-Sou nyei hnamv. Oix zuqc maaih fu-sux nyei hnamv oc. Da'faam nyungc, Yesu naaic ninh daaih baamh gen weic fu-sux mienh. Maako Sou da'ziepc zaang 46 yiemc. Hnamv hnangv Yesu nor oix zuqc fu-sux nyei hnamv. Yesu tengx sai-gorx mbuo zaux zaux, zoux nqox nyei mienh oix zuqc fih hnangv nyei, hnangv Yesu nor fu-sux auv. Mbuo mienh naaiv doix-dekc mi'aqv. Mbuo mienh naaic zinh ndaangc yie maaiz meih daaih, meih zoux nyei nouh, zoux nyei bou, yie mbuo ndortv nyaanh naaiv ndortv nyaanh wuov oc. Ninh mbuo duqv auv daaih nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv auv naaic zoux ninh mbuo nouh. Mv baac naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo oix hnamv mbuo nyei nqox hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor, mbuo zuqc benx fu-sux nyei hnamv. Yesu gorngv, Yie mv zeiz daaih weic bun mienh fu-sux yie, yie fu-sux mienh. Sorng mbuo zoux nqox mienh, mbuo fu-sux mbuo nyei auv hnamv hnangv Yesu nor fu-sux. Mbuo cau fiem taux mbuo nyei auv. Mbuo cau fiem taux mbuo auv nyei nza'hmien buonc. ninh mbuo nza'hmien nyei sic. Mbuo hnamv daaih hungh hec bun ninh mbuo mbuoqc mbuo nyei fai orqc? Da'feix nyungc orqc, mbuo oix zuqc maaih, oix zuqc hnamv hnangv hnamv ganh nor. Ging-Sou ninh gorngv fih hnangv nyei zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei sin orqc, ninh gorngv haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ganh nyei sin. E^fe^so Sou 5 zaang 28 yiemc, hnamv caux goux auv hnangv hnamv ganh goux ganh nyei sin nor nyei. Maaih mienh nor, ninh mbuo auv nyei sie haaix nyungc fai ninh zungv cau fiem taux mv naaic gaax meih nyei sie, meih ngorc haaix nyungc nyei fai, ninh mbuo mv naaic taux. Mv baac ninh mbuo ngorc haaix nyungc, ninh mbuo oix haaix nyungc, ninh mbuo ganh mingh nyanc, ninh mbuo ganh mingh maaiz, ninh mbuo ganh mingh zoux. Mv baac ninh mbuo mv naaic taux ninh mbuo auv nyei, dongh ninh mbuo, you know, ninh mbuo ganh hnamv ninh mbuo ganh nyei jauv orqc. Sic naaic maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv hnamv, ninh mbuo yaac mv goux longx ninh mbuo ganh. Weic zuqc ninh mbuo ganh mv hnamv ninh mbuo ganh, mv goux ninh mbuo ganh, ninh mbuo yaac mv haih goux ninh mbuo auv, yaac mv haih hnamv ninh mbuo auv. Weic naaiv mbuo buatc gorngv mbuo nyei nqox orqc, ninh mbuo mingh wuic, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo jaa haih hnamv mbuo. Nor buatc ninh mbuo lorz Tin-Hungh naaic longx nyei bun mbuo. Oix zuqc maaih cau fiem nyei hnamv orqc. Nqox hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv naaic, oix zuqc maaih cau fiem nyei hnamv. Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 5 zaang 29 gorngv, maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin, zungv uix longx goux jienv hnangv Giduc goux jiu-baang nor. Baulo gorngv uix longx goux jienv. Zoux nqox nyei mienh hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, oix zuqc uix longx yaac zuqc goux longx auv nyei hnyouv. Naaiv yie mv zeiz gorngv uix ga'naaiv nyanc, mv zeiz dongh uix hnaangx, uix lai, uix orv, mv zeiz dongh nyungc. Mv baac naaiv mbuo zuqc uix dongh ninh mbuo nyei hnyouv qiemx zuqc nyei, yungz auv nyei hnyouv nyei, cau fiem taux ninh mbuo nyei hnamv. Yietc nyungc jienv jiex naaic dongh auv qiemx zuqc nyei, uix lingh wuonh caux nyanc hopv nyei goux jienv ninh mbuo, bun auv haih hlo yiem Tin-Hungh, auv haih hlo yiem Ziouv. Mbuo zoux nqox mienh buatc mbuo auv ziex laaic lauh mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mv guei mv goux ninh mbuo, domh mienh domh deiv ninh mbuo mv oix mingh buoqc zaangc, mv zeiz nyei sic. Mbuo piatv mv hnamv Tin-Hungh, mv hnamv mbuo auv hnangv mbuo hnamv nor. Mbuo zuqc cau fiem taux ninh mbuo nyei hnamv. Mbuo zuqc uix longx ninh mbuo, zuqc goux longx ninh mbuo. Mbuo buatc mbuo auv lauh deix mv doqc Ging-Sou, Ging-Sou an jienv wuov ndau buatc jiex mborngz mbuov nzengc, buatc wuov nyungc ga'naaiv, wuov ga'ndiev ndau nyei dust orqc, ziex nyungc daaih damh buangv nzengc, ziex nyungc damh buangv nzengc aqv. Mv buatc ninh mbuo muoqv dangh. Buatc zanc-zanc muoqv jienv iPad hnangv orqc, zanc-zanc muoqv jienv ninh mbuo phone hnangv. Mbuo zoux nqox mienh mbuo mv gorngv taux gorngv, O, buatc meih mv doqc, buatc meih buatc namx taux Tin-Hungh nyei niaa. Mbuo mv cau fiem taux naaic, mv uix taux ninh mbuo lingh wuonh jauv, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv i dauh gueic njiec daux gaux, mbuo mv zuqc hnangv nor i dauh hnangv nor juangc jienv, mv baac gorngv, O, mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv jiu tong, juangc jienv naaic taux ninh mbuo nyei maengc, naaic taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, zoux gong nyei jauv, doic nyei jauv, cau fiem taux ninh mbuo nyei maengc, lorz qangx lorz dorngx daaih uix ninh mbuo lingh wuonh, bun ninh mbuo haih hopv haih goux jienv ninh mbuo nyei maengc. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnamv orqc. E^fe^so Sou 5 zaang 31 yiemc, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv wuov joux waac gorngv, Naaiv orqc, m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac caux jienv ninh auv benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv naaic benx wuov ziepc zuoqv nyei hnamv orqc. Caux auv benx yietc dauh se ziepc zuoqv nyei. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor orqc. Yietc doic orqc, mv gunv gorngv doic-doic lungh ndiev naaic, mbuo buatc dorng jaa nyei mienh naaic maaih mv ziepc zuoqv bun doic. Naaiv benx domh sic. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei yiem jaa, nqox ziepc zuoqv nyei hnamv ninh mbuo auv, hnangv mbuo buatc taux hnangv Yesu nor hnamv, hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor, mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnamv orqc. Oix zuqc maaih bieqc hnyouv nyei hnamv caux jienv orqc. Se gorngv mbuo oix hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc, mbuo zuqc maaih bieqc hnyouv nyei hnamv. Yesu ninh bieqc hnyouv mbuo, ninh bieqc hnyouv taux jiu-baang, ninh hiuv duqv mbuo nyei mau, mbuo nyei mun orqc. Mbuo zoux nqox mienh mbuo hiuv duqv mbuo nyei auv nyei mau, mbuo nyei auv nyei mun nyei fai? Maaih mienh mbuo hiuv duqv ninh mbuo auv nyei mun, ninh mbuo corc jaa mingh maeqv deix dorngx orqc. Haaix norm dorngx taatv liuz mun liuz nongx deix, ninh mbuo corc mingh maeqv naaic, dorh naaic daaih gorngv, dorh naaic daaih nzamc, dorh naaic daaih ziex nyungc nyei gorngv hoic ninh mbuo auv. Zoux nqox nyei mienh mbuo haih hnamv auv hnangv Yesu hnamv jiu-baang weic ninh mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei auv. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 7 ninh gorngv, Meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Hiuv duqv korv-lienh naaic, yiem mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mv baac yiem Janx-Gikc waac naaic, korv-lienh joux waac naaic, bieqc hnyouv. Mbuo hnangv haih korv-lienh mienh se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv mienh naaic. Weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih ganh nyei auv. Jangx jienv oc, Ging-Sou heuc mbuo zoux auv mienh zuqc taaih nqox nor. Bide gorngv mbuo zoux m'jangc dorn mienh mv baac mbuo zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux waac. Se gorngv meih mbuo maiv taaih meih auv, maiv hnamv meih auv, se gorngv mbuo mv mbuoqc meih nqox, mv taaih mbuo nqox, mbuo daux gaux naaic maaih nyungc dangv jienv mbuo nyei waac, weic zuqc mbuo mv zoux ei Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nyei aqv. Tin-Hungh ninh mv muangx mbuo daux gaux waac eix leiz naaic hnangv nor. Mienh waac hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Mbuo haiz jiex mienh aqv, o, nyei nqox naaic mv korv-lienh. Mbuo haiz dauh mienh gorngv, nyei nqox naaic korv-lienh gorx yie mv fungc aqv. Nyei nqox naaic hnyouv ndaauv hnyouv longx gorx bun yie mv fungc aqv. Nyei nqox naaic ziepc zuoqv gorx hnamv yie, cau fiem gorx hnamv yie, siev maengc hnamv yie, bieqc hnyouv gorx yie. Yesu mienh oc, jangx jienv Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Nqox hiuv duqv hnangv haaix nor hnamv auv, korv-lienh auv, bieqc hnyouv ninh mbuo auv, weic zuqc ninh mbuo zanc-zanc longc qangx longc ziangh hoc caux ninh mbuo auv jiu tong. Hoqc taux bieqc hnyouv auv nyei jauv naaic, yietc seix hoqc mv toux oc. Mbuo dorng jaa mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Dorng jaa duqv 30 hnyangx fai 40, 50 hnyangx, hnoi-hnoi maaih nyungc siang nyei ganh nyungc nyei. Loz-hnoi mienh gorngv wuov, hnangv loz-hnoi Janx nyei waac gorngv fai mienh waac gorngv, mbuo naaic mv maaih hnoi haih bieqc hnyouv nzengc m'sieqv dorn nyei hnyouv oc, ninh mbuo zoux nyei sic. So mbuo zoux nqox mienh mbuo gengh zuqc hoqc taux bieqc hnyouv taux auv nyei jauv, yietc seix hoqc, hoqc hoqc mv ziangx. Maaih ziex nyungc mbuo gorngv, yie ndongc naaiv oix dorng jaa duqv ziex hnyangx, corc mv hiuv, gengh mv hiuv duqv. Hnangv nor mbuo zuqc hoqc jienv mingh. So mbuo zuqc benx horqc saeng nyei mienh hoqc taux naaic. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se dongh naaiv aqv. Nqa'haav laai setv mueiz waac, se gorngv i hmuangv ei jienv Ziouv zoux auv zoux nqox. Mbuo i hmuangv mienh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux auv zoux nqox, ei jienv ih hnoi mbuo hoqc yiem naaiv E^fe^so Sou nyei waac. Hnangv Baulo gorngv nor, yietc joux waac mv baac meih mbuo dauh dauh zoux nqox mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Auv yaac oix zuqc taaih fai mbuoqc ganh nyei nqox. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, dongh ei jienv naaiv, dongh naaiv yietc yiemc Ging-Sou hnangv, ei jienv yiemc Ging-Sou hnangv, mbuo nyei jaa zungv yienc nzengc. Baulo ninh mengh nyei ninh gorngv zoux auv nyei mienh hnangv haaix nor mbuoqc, zoux nqox nyei mienh hnangv haaix nor hnamv. Yie gorngv muonc nzengc bun mbuo muangx. Mbuo hiuv duqv gorngv kungx Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Yiem naaiv oc, kungx Ziouv Yesu zoux Ziouv jaa, kungx Singx Lingh gunv jienv nyei jaa, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac Ging-Sou bun i hmuangv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun mbuo gengh haih zoux auv zoux nqox ei jienv Ziouv hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh mv haih zoux. Mbuo mv haih siev maengc hnamv, mbuo yaac mv haih mbuoqc. Maaih deix jaa mv wangc siangx. Mienh laaic duqv gorngv ninh mbuo maengc mv benx. Yie haiz maac gorngv, nyei maengc naaic mv benx aah, dorng jaa daaih hnangv nor. Maaih deix laaic duqv gorngv ninh mbuo longc dorngc mienh, weic zuqc ninh mbuo jaa mv wangc siangx. Mv zeiz gorngv mbuo nyei maengc mv benx, mv zeiz gorngv mbuo longc dorngc mienh. Zien sic naaic camv nyei, dorng jaa nyei mienh mbuo nyei juoqc setv fiem-fingx dorngc. Mbuo nyei juoqc setv caux mbuo fiem-fingx dorngc weic zuqc mbuo mv zeiz oc, mv zeiz gorngv mbuo caux dorngc mienh dorng jaa fai gorngv mbuo nyei maengc mv benx liuz daaih mbuo nyei jaa hnangv naaiv. Mv baac zien sic naaic mbuo nyei juoqc setv mbuo fiem-fingx. Ih hnoi yiem naaiv nyei mienh, mbuo maaih juoqc setv fiem-fingx bun taux mbuo auv mbuo nqox hnangv ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei fai? Mv deix juoqc setv, mv deix fiem-fingx nor, zoux nqox nyei mienh, meih mbuo hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang siev maengc nyei fai? Zoux auv nyei mienh mbuo hnamv mbuo nqox nyei fai? Zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc mbuo taaih mbuo nyei nqox hnangv mbuo taaih Yesu Giduc nyei fai? Zoux nqox nyei mienh mbuo korv-lienh mbuo nyei auv, mbuo taaih mbuo nyei auv nyei fai? Hnamv naaic benx ginv, mbuoqc yaac benx ginv fih hnangv nyei. Hnangv naaic, cingx daaih gorngv fiem-fingx nor, mv zeiz gorngv mbuo maengc mv benx, mv zeiz gorngv mbuo longc dorngc mienh. Sienx Yesu mienh, zoux nqox mienh, zoux auv nyei mienh, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa gauh haih nitv doic. Corc mbuo leih go Tin-Hungh, jaa leih go Tin-Hungh yaac jaa leih go doic. Weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo i hmuangv jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa nitv fatv doic. Mv baac mbuo jaa leih go Tin-Hungh, mbuo jaa leih go doic yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, sienx Yesu mienh, zoux nqox mienh, zoux auv nyei mienh, mbuo zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Maiv hnamv Tin-Hungh nyei nqox, mv haih hnamv auv orqc. Mv mbuoqc Tin-Hungh nyei auv, mv haih mbuoqc nqox nyei mienh. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei mienh, maaih Yesu zoux Ziouv nyei jaa, haih hnangv nor zoux. Mouz norm jaa naaic, wuonv fai mv wuonv, longx fai mv longx, sung fai nyauv, maaih orn-lorqc fai maaih nyauv, wangc siangx fai mv wangc siangx, se yiem ninh mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh mbuo nyei relationship caux Tin-Hungh naaic jienv benx gorn. Hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh, hnangv haaix nor mbuoqc Tin-Hungh, hnangv haaix nor muangx Tin-Hungh waac, hnangv haaix nor ei Tin-Hungh waac, hnangv haaix nor bieqc hnyouv Tin-Hungh waac, liuz liouc cuotv yiem ninh mbuo jaa, liouc cuotv yiem ninh mbuo hmuangv doic, liouc cuotv yiem ninh mbuo jiu-baang, liuz liouc cuotv daaih bun laangz zong mienh. Ih hnoi mbuo hoqc taux yiem naaiv oc, jienv haic nyei hoc-dauh. Ei Ziouv zoux auv zoux nqox. Maaih camv nyei nuqv zuqc mbuo, maaih camv nyei gorngv taux mbuo. Tov Singx Lingh longc Tin-Hungh nyei waac dorh dongh mbuo haiz yiem normh nyei njiec taux mbuo nyei hnyouv daaih, bun mbuo zaangh jienv hnyouv, zanc jienv hnyouv, bun mbuo gengh haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun mbuo haih ziangh haih zoux ei Ziouv liepc nyei jaa yiem naaiv baamh gen. Mbuo caamx baav yiem naaiv hnangv oc, mbuo fungc oix maaih wangc siangx nyei jaa, fungc mv maaih hnamv nyei jaa, maaih taaih nyei jaa, maaih mbuoqc nyei jaa. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Yie mbuo zieqv duqv cuotv liuz Yesu Giduc zoux nyei gong, cuotv liuz Singx Lingh liouc meih nyei hnamv tong taux yie mbuo. Yie mbuo zoux nqox mienh, yie mbuo gengh mv haih siev maengc nyei hnamv yie mbuo nyei auv. Zuiz-mienh naaic yie mbuo hnamv yie mbuo ganh, yie mbuo mv haih hnamv mienh hnangv Ziouv hnamv ninh mbuo nor. Mv baac se gorngv yie mbuo mbuoqc Singx Lingh gunv, bun Ziouv nyei waac zanc-zanc yienx jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, yie mbuo se haih hnamv deix ninh mbuo hnangv Ziouv nor. Mv baac yie mbuo haih liouc Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Maiv goiv yienc nyei hnamv, siev maengc nyei hnamv, se Tin-Hungh nyei hnamv liouc taux ninh mbuo. Yaac fih hnangv nyei, yiem naaiv baamh gen naaiv gengh aqc nyei heuc mbuoqc, dorh yie mbuo ganh mingh yiem bun mienh goux, bun mienh dorh yie mbuo naaic gengh aqc nyei. Mv baac yie sienx gorngv se gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, zieqv duqv Ziouv ndongc haaix longx bun ninh mbuo, zieqv duqv ninh mbuo nqox ndongc haaix longx bun ninh mbuo nor, yie mbuo zoux nqox nyei mienh nyei gong gengh jienv, gengh jaaix, gengh aqc gorx, bun yie mbuo gengh zuqc zoux dongh naaiv nyungc jangc dorn nyei mienh, bun yie mbuo auv hungh heic nyei ginv mbuoqc, ginv taaih, weic zuqc yie mbuo zoux sic puix duqv ninh mbuo mbuoqc, puix duqv ninh mbuo taaih wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih ziex dauh piatv naaiv. Yie mbuo nyei mauv, yie mbuo mouz deic se oix naaiv, mv baac yie mbuo jaa deix baav mv hnangv naaic. Mv gunv gorngv yie mbuo jaa hnangv naaic, mv baac bun ih hnoi yie mbuo aengx jaa nitv fatv deix Ziouv, jaa nitv fatv deix doic, jaa haih gauh mbuoqc deix, jaa haih gauh taaih deix, jaa haih gauh hnamv deix, Zaangc Diex, a'hnoi oc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo njang hnoi aengx gauh haih jaa jienv mingh. Yie mbuo sin gox jienv mingh, hei jienv njiec, mv baac bun yie mbuo nyei hnyouv mv daan gorngv jaa nitv fatv Ziouv, jaa nitv fatv doic, lengc jeiv dongh maaih jaa nyei mienh. Mv gaengh dorng jaa nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo maaih naaiv nyungc mouz deic, maaih naaiv nyungc hnamv. Ninh mbuo lorz nqox nyei mienh bun ninh mbuo mangc dongh ninh mbuo haih mbuoqc nyei m'jangc dorn, bun naaiv nyungc m'jangc dorn dongh hnamv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo lorz auv nyei mienh bun ninh mbuo haih lorz nyungc auv dongh haih taaih Tin-Hungh, haih mbuoqc Tin-Hungh, haih taaih ninh mbuo zoux nqox nyei mienh, Zaangc Diex. Maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv maaih orn-lorqc jiex maaih naaiv nyungc jaa. Mv daan gorngv bun taux m'buonc jaa, bun taux ninh mbuo hmuangv doic cien-ceqv, Zaangc Diex, gengh benx zien jaa, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.